hikatu sumaksi' ha adlaw qiyamah, manga kataw-taymanghuran sin kami. فهي الجوارح. Amuna in anggawta' baran sin kita ini. Anggawta' baran sin manusiya' ha adlaw qiyamah michara. Michara in ginpaisan, michara in lima, michara in siki, michara in anggawta' baran sin kita ha adlaw qiyamah, sin katan-katan hinang ta di ha babaw sin gumi. Pakain-pakain kita in anggawta' baran ta diyara ta. Landu' makabuga' michara kaymu, sumaksi' kaymu pa mangi'. Di' da sa maunu bang sawpama sumaksi' pa marayaw. Di' da sa maunu bang sawpama sumaksi' pa marayaw. Di' da sa maunu bang tamaramag sapal in anggawta' baran ini hilabtik mu ha adlaw qiyamah hinang ku katan marayaw. Biya' diin na bang sawpama Allahu Ta'ala magparatung sin kaadilan niya. In agi sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ha Suratul Yasin, ayat ka-65. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, اليوم, ha adlaw qiyamah laung sin Allahu Ta'ala, نختم على أفواههم, di' na dihilan kapatut in simud michara. Di' na dihilan kapatut in simud bichara. Karna' awn waktu bang pasaran in simud lumabtik, awn waktu muting pa siya. Sa' ha adlaw yaun نختم, sipilun na. Kakkangun na, di' na dihilan kapatut, di' na dihilan kawasa ha adlaw yaun in kasimud-simuran sin manusiya'. Sarta' وتكلمنا أيديهم. Ha adlaw yaun laung sin Allahu Ta'ala, pabicharahun namu' na in lima nila. Pabicharahun namu' na in lima nila laung sin Allahu Ta'ala. وتشهد أرجلهم. Iban ha adlaw yaun sumaksi' na in manga siki nila. Sumaksi' in siki ta. Michara in lima ta. Michara in lima ta, aku na saan in hinang niya biha ini. Michara in siki ta, aku na saan in piyapanaw niya pa hinang biha ini. Allahu Akbar. Sumaksi' in lima, sumaksi' in siki. بما كانوا يكسبون. Ha unu-unu nahinang sin kitaniyu di ha babaw sin gumi. In kahalan yan, sumaksi' in katan-katan anggawta' baran. Landu' makabuga'. Magduruhun pa in buga' bang masabbut in ayat hikaruwa ini. In ayat hikaruwa ini, bukun hat lima, bukun hat siki, in mamicharahan ha hadarat sin Allah, sambil in katan-katan ginpaisan, julud. In katan-katan ginpaisan ini sumaksi' michara. Dihilan sin Allahu Ta'ala kawasa, amu in nagdihil ha katan-katan kawasa piyabichara. In agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. In agi sin Allahu Ta'ala ha Suratu Fussilat ayat 200. Ha waktu laung sin Allahu Ta'ala dumatung na sila pa hadarat sin Tuhan. Dumatung na in adlaw qiyamah, dumatung na in pagbista. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, ha adlaw yaun شهد عليهم سمعهم. Sumaksi' na kanila in pangdungug nila. Sumaksi' na kanila in pangdungug nila. Aku na sa yan in taynga piyakay niya pa magdungug kalangan. Aku na sa yan in taynga piyakay niya piyagdungug sin katan-katan kabtangan mangi'. وأبصارهم. Damikkiyan in pangatud sumaksi' pabicharahun sin Allahu Ta'ala. وجلودهم. Iban sin katan-katan ginpaisan بما كانوا يعملون. Ha unu-unu nahinang sin katan-katan, nahinang sin katan-katan ipun ha adlaw, ha waktu pa sila ha dunya. Unu in agi sin manga tau yaun? Ha waktu michara na in ginpaisan. Ha waktu michara na in anggawta' baran. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. In agi sin manga tau yaun ha adlaw qiyamah, amu in siyaksian sila pa mangi' sin ginpaisan nila, mayta' kamu laung niya simaksi' kamu? Mayta' kamu laung niya simaksi' kamu? In agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, simaksi' in ginpaisan yaun, in agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. In nagpabichara kamu, laung sin manga ginpaisan yaun, in nagpabichara kamu, amu in nagpabichara ha katan-katan unu-unu. Ha adlaw yaun magduruhun in kasusahan sin tiyap-tiyap siyulakan. Sumaksi' in anggawta' baran. Sumaksi' in lima sin nahinang sin kitaniyu. Sumaksi' in katan-katan ginpaisan. Hinang natu' manahut maaslag in kitaniyu yari na uurul sin ginpaisan. Tumapuk kitaniyu pa katigidluman. Maguy kitaniyu pa manga manusiya'. Madtu kitaniyu pa lugal isa-isa natu' da. Madtu kitaniyu pa lugal wayruun makakita' kātu'niyu. In ginlupaan tiyasak natu'. In ginlupaan yan ha babaw kitaniyu. In malaikat nagjajaga sin hinang. Di' pa mamarahi in anggawta' baran tuy ini sumaksi' ha hinang ta. Di' pa mamarahi in anggawta' baran sumaksi' ha hinang ta. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu mangasubu hisiyu in nagpabichara kaniyu, in agi sin anggawta' baran, in agi sin ginpaisan, in nagpabichara kāmu', amu in nagpabichara ha katan-katan unu-unu. Sangat kawasa in Tuhan Rabbul Alamin. Amu yan in hikatū sumaksi' kātu' di ha babaw, ha adlaw qiyamah. Sumaksi' kātu' ha adlaw qiyamah, yari kitaniyu biyutasan, yari kitaniyu di' kitaniyu butasan. Labi ini dayn sin CCTV, piyapasud pa anggawta' baran sin kitaniyu. Hinapusan sumaksi' kātu' ha adlaw qiyamah, manga kataw-taymanghuran sin kami. Puas sin ginlupaan, puas sin manga malaikat, puas sin anggawta' baran, in pangatud, in lima, in siki, in ginpaisan. Kaingatan mu bang unu in hinapusan sumaksi' kaymu ha adlaw qiyamah? In hinapusan sumaksi' ha adlaw qiyamah, O kaw taymanghud ku Muslim, إنه الواحد الأحد رب الشهود. In sumaksi' kaymu amuna in Tuhan mu Rabbul Alamin. Tuhan sin nagsaksi' yaun. Tuhan sin katan-katan. Tuhan sin piyagtatag-ipunan sin katan-katan. Amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin. أنه على كل شيء شهيد. In Allah Subhanahu wa Ta'ala saksi' sin katan-katan hinang sin kitaniyu. In Tuhan natu' Rabbul Alamin di' kapagtapukan. Kaingatan misan huna-huna sin pangatayan sin kita. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karna' in siya sangat makaingat. Wayruun hikatapuk sin kitaniyu. Mismu na ha lawm sin pangatayan. يعلم ما في الصدور. Labi sangat makaingat in Allahu Ta'ala bang unu in huna-huna ha lawm sin pangatayan. In yan manga kataw-taymanghuran sin kami. Nagpatarrang in Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mayta' kātu' in Tuhan natu' Rabbul Alamin. In subay kitaniyu di' maligap kaniya. In subay kitaniyu di' malupa kaniya. Karna' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala sangat makaingat sin katan-katan hinang sin kitaniyu. Ha bihan hantang. Ha bihan dagbus, wayruun tuud katakasan, wayruun tuud kapaguyan sin tiyap-tiyap siyulagan mu hukum. Hari na kaw sumaksi' ha kahalan sin ikaw. In manga upat nasabbut ini, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in ginlupaan, in malaikat iban sin anggawta' baran, mamarahi ini bulansang hikapupu' sin tiyap-tiyap siyulagan ha hinang mangi'. Mamarahi ini bulansang mahinang sabab hikabulansang sin tiyap-tiyap nangangarap maghula' ha lawm sin surga' ha adlaw qiyamah. In saggaun niya in hinang niya yaun. Di' siya maluman himinang sumujud pa Allah misan hawnu siya binaybayan. Karna' piyapasandung niya pa lawm sin pangatayan niya in Tuhan Rabbul Alamin nakakita' kaniya. Bang sadja in manusiya' duun in muraqabah, duun in kasalta' sin pangatayan niya in kikita' siya sin Allah. Wayruun dayng ha manga manusiya' makatawakkal mangakkal pa taymanghud niya Muslim. Wayruun dayng ha manga manusiya' makatawakkal himinang mangi'. Wayruun dayng ha manga manusiya' makatawakkal maghinang maksiyat. Sabab in tiyatali' niya ha lawm sin pangatayan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala kikita' siya, diyurungug siya, kikita' in ha lawm sin pangatayan niya, kiyaingatan in tasdik sin pangatayan niya. In Tuhan Rabbul Alamin di' kapagtapukan, manga kataw-taymanghuran sin kami. In upat saksi' ini sumaksi' kātu' ha adlaw qiyamah. In upat saksi' ini sumaksi' kātu' ha adlaw qiyamah. Wayruun dapat in kita manusiya'. Di' na yadtu in kita manusiya' subay yadtu pasandungun, subay yadtu hisinup pa lawm sin pangatayan, ha supaya in kabuhi' ta ini lunlun karayawan, manahut maaslag dayng ha kabtangan iban kakahinang, subay in tiyap-tiyap dayng kātu'niyu mangannal, sarta' aturun niya in susungun niya bukun na malayu'. Aturun niya in susungun niya bukun na malayu'. Kitaun niya in kahalan niya ha adlaw qiyamah, bang sawpama in kasannyangan kabayaan niya, niya, in upat saksi' ini mahinang manuuri kātu'niyu, mawn pa sumaggaw himinang sin diyaakan sin Allahu Ta'ala. Ha biya' ini taud sin maksiyat, ha ginlupaan, ha sabab sin bala' sin Tuhan piyaratung sabab limabbaw in maksiyat. Ha sabab sin bala' sin Tuhan Rabbul Alamin timaud in maksiyat. Ku'nu ini mapupu' in hinang mangi' mismu baran ta. Sabab in ginhawa baran ta ini wayruun tuud dapat buat malaingkan mangdaaki kātu' in hawa napsu ini mawn pa hinang mangi'. Mawn pa hinang mangi'. Unu in makapupu' hawa napsu ini? Amuna in pagpasandung mu in Tuhan kikita' tuud aku. In malaikat nagsusulat tuud sin hinang ku. In ginlupaan sumaksi' tuud kāku'. In anggawta' baran sumaksi' tuud kāku'. Ha waktu yan wayruun dayng ha manga saggaun natu' hinang. Buat malaingkan in hinang yaun subay kakuyagan sadja sin nakakita' kātu'. In nagsusulat subay sadja marayaw ini kasulat kātu'. Di ha dunya manga kataw-taymanghuran sin kami. Ha waktu hipakita' in katantan hinang mangi' sin kitaniyu landu' hikaluman natu'. Amu in maghinang kitaniyu sin hinang maksiyat, awn nakakita' kātu' misan hambuuk tau, landu' in luman sin kita. Biya' diin na bang amu in nagpapanjari kaymu in nakakita' kaymu. Biya' diin na amu in nagbuus sin kabuhi' mu in nakakita' kaymu. Biya' diin na amu in naghihinang, nagdihil kaymu rijiki in nakakita' kaymu. Biya' diin na amu in tagdapu sin hangin naghahanggut dum adlaw. Biya' diin na bang sawpama amu in yaun tuud in katan sin ni'mat dihil kaymu sin Allah, sakali piyakay mu pa bukun kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kataw-taymanghuran sin kami, andu', in hula' sin kitaniyu, bihaini na in kahalan, in sabab ini sabab limabbaw na in hinang maksiyat. Mayta' nag-El Niño, mayta' kulang na in tubig, mayta' di' na pag-ulanun. Sabab laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu nangasubu in hambuuk asawa sin Nabi, أنهلك وفينا الصالحون. Unu laung niya majuljana, paratungan kami bala' misan awn pa tau marayaw ha lawm yaun. Laung sin Nabi, نعم إذا كثر الخبث. Apabila lumabbaw tumaud na in hinang mangi', dayng ha manga hipagpupu' natu' ha baran natu' muna-muna. Ha di' pa kitaniyu makajaga ha kataw-taymanghuran, ha di' pa kitaniyu makajaga ha manga hinang sin kataw-taymanghuran, subay mismu baran natu' in jagahan natu'. Sabab in baran ini amu ini in hukumun ha adlaw qiyamah. In baran ini amu ini magnanam sin sakit bang sawpama ha pagtimbang mataud in hinang mangi'. In baran ini amu ini magparuntungan makananam sin surga' bang mataud in hinang marayaw. Kataw-taymanghuran sin kami, andu' sautun natu' in nakakapin dayng ha manga pangumulan sin kitaniyu. Mawn pa magpataud sin hinang marayaw dahun natu' lutuanan pa adlaw mahuli, sarta' aniban natu' in katantan hikasabab, mahinang sabab sin hikaturun sin bala' sin Allahu Ta'ala dayng ha hinang maksiyat, sarta' pataurun natu' in pagtag-ipun pa Allah, iban pagtawbat natu' pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang kitaniyu nagtawbat, piyataud natu' in pag-istighfar, misan in hangkakudjap mata, misan in ha dum ini, manjari sin Allahu Ta'ala paulanun, misan in kunsum, bang in kitaniyu magsama-sama katan, mangayu' kaampunan pa Allah, ayaw kalupahan, in manga sumaksi' yadtu kātu' ha adlaw mahuli, in anggawta' baran, in ginlupaan, in manga malaikat, labi luba', in Tuhan Rabbul Alamin, bang man, in kitaniyu katan, ha lawm parihala' sin Allahu Ta'ala, sarta' tiyawfiqan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, hidayatan, mawn pa mattan pamandu'.